Ni bula vinaka tale na sema tiko mai kei na dua tale na iwase ni gauna oqo ena Radio Bula Duavata San Francisco. Sa sivi toka na 4 ena 2 na miniti vei keitou e California. E yakavi tiko ni Moniti na ika11 ni siga ni vula o Okotova. Au kila ni vei kemuni tale beka ga mai noda ni se qai marautaka tale tu ga na dua tale na siga vou oqo. Se qai mataka tiko, keitou vakabula tiko yani na mataveiwekani keitou mai veitalanoa tiko yani ena yakavi nikua, vaka ni o ni a sa raica tiko mai na Radio Bula Duavata ni a sa biu tiko yani na kena itukutuku ni veitalanoa oqo. Mai veitalanoa tiko vata kei rau na marama rua, o Liti Tokona kei Tina Puamau. Rau na marama rau sa laki vakaitikotiko mai Pennsylvania kei na nodrau dui matavuvale. Na vu ni neitou mai veitalanoa tiko ga oqo baleta ni o ratou sa na qai marautaka tiko na siga ka mai tu vakataki koya kina o Viti se na Fiji Day. Ena yabaki oqo, oqo se qai matai ni gauna me ratou biuta vata kina oqo e dua na komiti ka me na laki marautaki tiko kina na Fiji Day mai Pennsylvania. Matai tiko ni yabaki oqo, ia na vuna keitou mai veitalanoa tiko yani kina kei rau na marama rua oqo, rau lewe tale tu ga ni komiti ka ratou cicivaka tiko na soqo, rau vakanamata tiko kina na wekada mai Pennsylvania ena mua ni macawa oqo. Keitou vakabula tiko yani oqo ena vatavata ni veirogoci domo oqo na Radio Bula Duavata. Keitou kerei kemuni mo ni qai wasea tiko ga yani na noda veitalanoa baleta de na so beka na weka era na qai lai rogoca tiko mai muri se na dua tale na gauna na veitalanoa oqo. Ia vei kemuni na sa sema rawa tiko mai oqo, ni na raica mai oqori ni live tiko, kena ibalebale ya rawa tale ga ni o ni vakaitavi mai kei na veitalanoa oqo. Kevaka e tu beka e so na ka o ni lomatarotaro se o ni via kila me baleti rau na marama e rua oqo se na nodratou komiti, se na soqo ka ratou vakavakarau tiko kina, na vakanamata tiko kina na mua ni macawa oqo, ni qai volavola tale tiko ga mai, ni vakaitavi mai ena veitalanoa oqo. Bula vinaka Liti, bula vinaka Tina. Au kila ni ra sa na via kila tiko beka na sema tiko mai ena yakavi nikua. Rau marama beka ni vei o rau na marama totoka rau sa mai, ratou mai veitalanoa tiko oqo ena Radio Bula Duavata. Au kerei kemuni, kerei kemudrau mo drau na vakabula mada vei ira ka ra sema tiko mai ena yakavi nikua, ke rawa tale ga ni drau vakamacalataki kemudrau. Bula vinaka Liti. Bula vinaka Una, bula vinaka vei kemuni na vakarorogo tiko mai ena vatavata vinaka oqo na Radio Bula Duavata. Na yacaqu o Litiana Tokona, au marama ni Bulia, tikina Ono, yasana o Kadavu, au vasu mai Daliconi, Vanuabalavu, Lau. Au vakatikotiko oqo i Washington, oqo dua na siti lailai voleka sara i Pittsburgh, veimama kei Uniontown kei Pittsburgh, au tiko kina oqo i Washington City. Vinaka. Vinaka vakalevu Liti, bula vinaka Tina. Bula vinaka Una, ni sa bula vinaka na turaga na marama, ni sa bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa, ni vakarorogo tiko mai ena vatavata vinaka oqo. Na meu vakamacalataki au ga, na yacaqu o Tina Puamau, au marama ni Vanuavatu, mai Totoya i Lau, au vasu ena koro vakaturaga o Qoma mai Saukasi, Tailevu. Vinaka. Vinaka vakalevu kemudrau na marama. Sa vakacava na balavu ni gauna nomudrau sa laki vakatikotiko mai Pennsylvania se Washington qori? Au kila ni drau a tiko ruarua yani California, e? Io. Io. Vinaka Una, vei au, o keitou sa qai yabaki rua tiko ga qo i ke i Pennsylvania. Ia oqo sa qai yabaki dua tiko i ke i Washington. Keitou se gole mai Viti, keitou migrate mai, keitou mai tiko vakalailai i Sacramento, California. De ono tiko beka na vula i kea. Oti liu mai neitou ta, mai dua na cakacaka i ke i Uniontown, Pennsylvania, me cakacaka toka na vanua ni waiwai. Se cakacaka toka ga qo vata kei neirau cauravou. Au qai muri toka mai o yau, vica toka na vula, sa qai muri mai o yau, sa qai muri sara mai neirau cauravou, rau cakacaka ruarua toka na vanua ni waiwai. Vinaka, Tina. Vinaka Una. Au sa via mai yabaki ciwa tiko qo ni Pennsylvania. Keitou se migrate mai na 1998. Migrate mai kina, keitou a vakaitikotiko mai California. Mani gole sara mai neitou ta na 2016 ni siga. ni yabaki. 2016 ni yabaki keitou sa gole mai kina. Keitou sa mai ciwa tiko qo na yabaki ni tou vakaitikotiko qo i Pennsylvania. Pennsylvania, e? Ia, vakacava nomudrau, baleta ni drau a sa mai vakaitikotiko ruarua yani California, kila ni levu vei keda da qai, da yaco mai Amerika sa da lako ga mai California, e? Cava mada nomudrau rai na, kevaka mo drau vakatautauvatataka na bula e California kei na bula mai Pennsylvania? Me vaka ni kila sa toso cake tu ga na iwiliwili tale ga ni iTaukei ka sa ni laki vakaitikotiko qori mai Pennsylvania, e? Matai mada au via vakamatatataka yani vei kemuni na sema tiko mai ni Pennsylvania qo, na vuna era lako tiko kina vakayauyau na iTaukei ka ra sa laki vakaitikotiko mai Pennsylvania, baleta wale sara tiko ga na cakacaka, e? Ena vuku ni cakacaka. Ia, qai tou veitalanoataka yani na cakacaka. Gauna mada ga qo au via kila se e vakacava kevaka mo drau vakatautauvatataka na bula e California kei na bula mai Pennsylvania. Vinaka Una, vei au mada ga ni keitou lai ono ga na vula i Sacramento i California, keitou sa keitou toki mai Pennsylvania. Io vei au, au na veitukuna vei au, i ke i Pennsylvania e tautauvata sara ga na tu mai Viti. Io, na ka kece e sau vinaka i ke, vei au e sau vinaka i ke, kei na gaunisala e sega ni osooso sara vaka i California, ya na noqu vakanananu, e. Io, vaka vei au, but it's kind of laid back i ke i Pennsylvania, e, compared to California, io. Io, e. Tina, kemuni sa lai balavu sara toka sa ciwa na yabaki, cava na nomuni rai? Au kila na otioti ni gauna daru a sota kina i ke se bera ni dou toki Pennsylvania, daru a sota mai Santa Rosa, e? Ia Santa Rosa tale ga au kila ni levu tale toka ga na iTaukei ka ra sa vakaitikotiko mai Santa Rosa ena gauna oqo. Cava mada na nomuni rai, dou taleitaka na bula mai Pennsylvania? Me vaka ga tukuna toka o Liti, ni ke vaka e vakacirilala tu na bula i ke. Da laid back, ka kece ga vaka sa tu ga na bula mai Viti. Sau vinaka na vale, sau vinaka na kakana, sau vinaka na rent mada ga ni vale i ke sa bau tiko vinaka. Io. Vaka na one bedroom mai California, veve 1000 tiko beka. I ke na veve 600 na kena isau. Ni dua na bedroom ke o rent i ke. Qai dua tale ka au raica ni keimami sa mai tu i ke vaka e lailai na soqo. Ni California, sa voleka ga ni veimacawa, rawa ni dua na fundraising, e, loma ni macawa mada ga ya. Kei na weekend mada ga, na vei tiko koya e caka soqo ni siga ni sucu, siga ni nona vakamau se cava. I ke sega, qai vakadua sa tu ga keitou qai caka soqo. Ko beka ga ya. Ia, au rawa ni kaya mada ga na gauna oqo, na one bedroom, sa sega ni dua na one bedroom i California me 1000, e. I ke dua na apartment, se vei kemuni mai Viti dua na flat, e, da kila mai Viti na flat, e, dua na rumu, na toro toka ga yani na 1300 lako cake, a sega ni dua e 1000, ia vaka vakaraitaka tiko mai o Tina, mai Pennsylvania, e 600, e rawa tiko ni 600 vaya na kena isau dua na vula. Ia beka na vuna tale ga e levu ka ra sa rawata tiko mai na nodra pepa, sa ra vaka green card tiko mai, sa ra lako ga mai, sa da rogoca ga, sa ra lako sara ga i Pennsylvania, e. Sega ni vaka i liu, na kila na o keda kece na lako mai, e levu ga vei keda sasaga mai California se lako sara i Seattle, e. Gauna oqo sa lelevu ga eda rogoca sa ra lako ga mai Viti, LA, sa vakadodonu sara i Pennsylvania. Dua tale ga na ka, na me vaka au a vakaraitaka tiko ni ya, na vuna era sa levu tiko ga na iTaukei ka ra sa lako tiko kina i Pennsylvania, baleta sara ga na cakacaka, e. E rawa ni drau talanoataka mada na mataqali cakacaka e tu mai Pennsylvania, me vaka ni drau vakaraitaka tiko mai qori, o rau na nomudrau lewe ni vale rau cakacaka tiko. O kemudrau tale beka ga, e? Vinaka, na cakacaka i ke, ira na turaga na liuliu ni vuvale, ira na cauravou. Era cakacaka sara tu ga na tabana ni gas and oil i ke. Ia na isau ni cakacaka sa bau toka sara ga i kea, na sau ni cakacaka i ke. Io. Ni ra lai cakacaka na turaga, ra veve 15 tu na siga se 23 tu na siga. Na vanua ra tiko kina, ra qai dau suka mai vale. Ra mai 7 days off tu i vale. Keimami qai dau mai tiko vata tale na vuvale. Vuvale. Kena ibalebale ra lako tu ya na 15 na siga, ya sa ra vakasamataka vakataki ira na dau soko tu mai Viti, e? Ra na lako ra soko tu vakamacawa, oti ya ra sa qai lesu tale mai, e va tu beka ya, e? Io. Io. Era ya e sauma tu ga na kabani, na nodra hotel, na vanua era tu kina. E saumi tu na nodra per diem, daily per diem. Vata kei so tale beka na allowance lalai. Io. Au vakabauta ya beka ko era sa ra lakotaka tiko mai, era na cauravou, era na turaga ni era migrate tiko mai qo i Viti, era lako sara tiko mai Pennsylvania, baleta gona na cakacaka qo na gas and oil, e? Io, vakacava na cakacaka ni yalewa? Vaka i ke da kila e dua tale beka na duidui levu e tiko ya, e, baleta i California e rawarawa vei keda na yalewa meda cakacaka i California, e. Dredre sara na nodra cakacaka o ira na turaga, o ira na tagane, ira na cauravou ke ra lako mai ke i California. Dredre na kunea na nodra cakacaka, e. E vakacava mada mai vei kemudou mai Pennsylvania qori na cakacaka ni yalewa? E rawarawa? E rawarawa sara na cakacaka ni yalewa i Pennsylvania. I ke na caregiving mai California, vaka na caregiving sa vaka tu na cakacaka vinaka duadua mai California. Ke na caregiving i ke sa sega sara ni bau, me vaka me 10 tu beka na dola dua na aua, se 9 na dola dua na aua. Na caregiving i ke. Ia, o yau na gauna qo cakacaka tu ga i valenibula, na WVU Hospital levu i Morgantown ni West Virginia. O noqu itokani ga qo Liti e cakacaka tu ga na baqe i Pittsburgh. E levu tu na cakacaka. E so ga vei keitou na marama ra ni veiqaravi toka beka ga i vale, baleta ni ra tiko na isolisoli. Vaka na caregiving i ke, baleta ni levu beka i ke na home, e? E levu i ke na home, na nursing home. Io, ko beka ya ni ko na private vaya ko da caka mai California, sini veiraurau sara na isau vaka mai California i kere, e? Io. Qai dua tale na ka Una e sega i ke na vaka mo live-in, e? I ke tabu ni o live-in, iko rawa ni o 12 hour shift ga mai na vica ki na vica, qai dua tale me curu yani me 12 hour shift tale. E tabu ni o 24 mo live-in i ke. Au vakabauta dua tale ga na duidui levu e tiko, rawa ni vakasamataka. Oya ni California, e levu era lako mai California, vaka me ra lako, ka mada era ga na turaga, era lako ga mai vakataki ira, se o ira ga na marama, e. Tutu yadua sara me ra qai lako mai na matavuvale. Ia kevaka era lako tiko mai na matavuvale, o ira na gone sa ra na toka na tini vakacaca lako cake. O kila na dua tale ga na duidui ya, baleta na ka au dau rogoca ni levu mai Pennsylvania, vaka na veiwatini gone, era se ka lalai na gone. Dua na noqu itokani tale ga e tiko yani keri o Inise, qai lako yani o koya se rau le rua tiko ga rau na nona, se rua tiko ga na luvena, na gone ya, gauna qo sa va tiko, e tukuna o koya. Qo na vanua vinaka duadua me da mai tuberi ira kina na gone. Na veiwatini gone me da mai tiko keda mai tauyavu i ke. Ya na ka e tukuna, cava mada na nomudrau rai? E dina sara na ka vakaraitaka qori o Ini. Baleta na qaravi ni gone i ke. E vaka e levu noda time alone with the kids, e? E tu Kelly. Kelly sa na via dua na tubutubu lako na siga, lesu mai, dua tale tubutubu me lako na bogi, e? Dina. Ke keimami sa na toka vata ga vata kei na luvei keimami. Keimami cakacaka ga, keimami lesu mai na marama, keimami toka vata yani ira turaga, rau qai lako tu na siga kece ya ra lesu mai, keimami toka vata sara ga. O beka ya vaka ga e levu ga kina na neimami gauna vata vakamatavuvale. Gauna vata vavuvale. E se talei, talei dina sara ga na vakarogoca na nomudrau italanoa. Ia, tou sa tara sara mada yani na kena, na matai ni Fiji Day, e? Na soqo dou vakanamata tiko kina na Moniti macawa oqo. Na cava sara mada, au kila Tina sa ni lai yabaki 9 tiko i keri, o Liti se qai lai yabaki 2 tiko oqo. Na cava mada, au kila drau lewena tiko na komiti. Cava sara mada na vakanananu e yacovi kemudou mai se dou nanuma ka sa mai dou navuca tiko kina na, me dua na Fiji Day, se me na dua na kumuni vata ni Fiji Day na yabaki oqo. E tekivu mada vakacava na nomudou vakanananutaka mai na soqo oqo? Vinaka Una. Keitou na, keirau sega ni lewe ni komiti ni Fiji Day. O keirau qo na neitou soqosoqo, vaka na neitou club, e. Keitou tekivuna na club qo na February na yabaki qo. Keitou a lewe lima tiko. Keitou tekivuna na club qo. Qo na club ga ni, neitou vakanananu ga me keitou dau kumuni lavo. Me keitou dau kumuni lavo, like savings, e? Ni keda sa kila tu, keda na kawatamata qo na kaiviti da sega ni dau dredre toka na kumuni lavo, e? Keitou sega beka ni vakasamataka gona me keitou tauyavutaka dua na neitou soqosoqo me vakanamata sara ga ena kumuni lavo. Keitou sa qai March ya, sa ratou curu tale mai eratou lewe va, qo keitou sa qai lewe ciwa tiko qo. Oti keitou kumuni lavo tiko, keitou sa raica tiko ni keitou sa kumuni lavo, sa levu sara tiko neitou ilavo. Oi. Io. Neitou account e sa keitou sa qai vakanananu tiko, sega, keitou me sa dola tale, dua tale neitou account, me neitou account ni fundraising, e, me keitou vaqarai lavo. E, sa qai, keitou sa tekivuna neitou account ya, keitou sa raica tiko ni sa lako vinaka sara tiko, e duidui tiko mai vei na neitou kumuni lavo neitou soli ga na veimacawa rua. Keitou sa qai nanuma me keitou, like, give back to the Fijian community, e, me keitou cakava e dua na ka me yaga kina na neitou vasaqarai lavo keitou vakacakava tiko. Koya sara ga ya na vu ni neitou lako cake mai na vakanananu qo me keitou cakava gona kina na Fiji Day, me ra bau tovolea tu na neitou kumuni lavo keitou sa vakacakava tiko. Ia na neitou tikite e 50 na dola. Io, e dina ni 50 na dola, but the main thing keitou cakava tiko qo, me keimami lako kece mai vakavuvale, va na Fijian community, me keimami mai sota mada ga dua na siga, me keimami mai kana, me keimami mai marau, me caka na veivakamarautaki, na vatasuasua, na caka tiko na bogi ya. Butupala, ko da tukuna o Watson Tabua, e, butupala tiko na bogi. Io, ko sara ga ya, Una. Oi, ko sara ga ya na vuna dou sa navuca kina me sa na dua mada na soqo, e? Dua mada na soqo, io, e lasa ni tukuna o Tina, sega soti na soqo mai keri, i ke sa voleka ni veimacawa ga, sa da qai digidigi ga e vei na vanua me da lako kina, e? Digidigi ga sa qai vakasamataki ko i vei e bibi vei rau na sa fisureti sa lako mai qo, e? Sa vaka sara tu ga, io, kila, e sega ni ka ca, au sega ni rawa ni kaya ni ka ca na kena sa levu na soqo i California, e? Baleta tale beka ni sa levu, levu tale ga na iwiliwili ni iTaukei sa mai tiko qo i California. Kila, me vakatautauvatataki kei na vica na yabaki sa oti, e? Qo e sa bau levu dina sara ga na iwiliwili ni iTaukei. Au mada ga so na gauna au dau lako yani na dua na vanua meu qai raica e levu na matavou. Ia matavou vei au, io, rau sa ra vakayabaki na nodra tu i ke. E sa vaka sara tu ga, e sa qai dau vakadeitaka ga, isa qo, vakaraitaki ga ni kena sa levu dina ga na iTaukei ka sa da mai tu qo, vakabibi tu qo i California. Totoka dina na nomudou ituvatuva qori, na nomudou sa navuca tiko na soqo ka dou vakanamata tiko kina ena mua ni macawa qo. Ia rawa ni drau talanoataka mada se na cava sara mada na ituvatuva, cava rawa ni ra na nanamaki kina na weka ni ra na lako yani na Siga Vakarauwai ga ya, e? Io. Siga Vakarauwai, Siga Vakarauwai sara ga qo na ka 16, 16 ni Okotova. Io. Keitou na tekivuna tiko neitou porokaramu ena 11 na kaloko na mataka lailai. Qo na nodra porokaramu sara ga na gone, e vakatabakidua sara ga vei ira na gone. 11 yaco na 2 na kaloko na yakavi. Ena vakarautaki kina na kedra vakasigalevu. Qo neitou vakanananu levu sara ga me ra mai sota era na gone qo, era na gone ni Viti. Era qai vica toka vei keitou na veituberi tiko ena mataka lailai ni siga ya. Me ra wiliwili sara ga vakaviti, me ra vosa vakaviti, me ra kila na vanua era lako mai kina, na nodra koro, nodra tikina, nodra yasana. Ko sara ga ya na vata kei na vica tale na games lalai, na qito era na qai cakava tu vata. Na main thing sara ga keitou vinakata, ko tu na main thing kari, e? Na main thing sara ga. O ira na nodra isolisoli. Qori, me ra tuberi cake mada ga mai me ra kila na vosavosa vakaviti, noda vosa, noda itovo, na wiliwili vakaviti. Na qai na formal program na qai tekivu tiko na 5 na yakavi. Oi. Ia. Ia me baleti kemuni na qase. Ia, na dinner, e toka ga na gone na dinner, sa na qai caka tu na vatasuasua, na entertainment, yaco na 11 na bogi. Oi, na yakavi, na qai tekivu tiko na 5 ya, e? Ia. Kena ibalebale na 50 na dola ya. Ia sa kovuta kece sara ga na porokaramu mai na mataka me yacova sara 11 na kaloko na bogi. Qo era ga na qase na $50, qo era na gone era na sigi saumi na yakavi, era na vakayakavi tale ga kina. Era ga na qase qo era 50 na dola. Keitou ka caka na lovo. Caka sara ga qo na kakana vakaviti, na kakana ni waitui, sasalu ni waitui, e order-taki sara mai Viti, e dua na kauta tiko mai qo ni mataka. Na kuita, na dairo, ko gona ya keitou sa veisureti tiko kina, ke ko qai sigi yaco mai na Siga Vakarauwai qo, iko sa calata sara ga na kakana, na sasalu ni waitui mai Viti. Totoka, totoka. Au kila ni dau levu, au taleitaka vakalevu qori ni nomudou tuvana na nomudou porokaramu, vaka dou vakabibitaki ira sara ga na noda isolisoli, e, ira na gone. Baleta ni dau levu na soqo au dau raica i ke, e sega ni dau dua na ka e tu me baleti ira na gone, e. Kevaka e dua na ka e sa tu ena ituvatuva me baleti ira na gone, e sega soti ni kila vaka me caka wale sara tu beka yani me rawa, e sega ni vakataleitaka qori, era lako yani me ra lai vulica na vosa vakaviti, na wiliwili vakaviti, e, na vanua era cavutu mai kina, e sa bau totoka dina. Ia kevaka me qai toso tiko vaya na vaka qori me tauyavu kina na mataqali porokaramu vaqori me baleti ira na gone kei na nodra vosa vakaviti. Oti ya me qai tomani tiko yani na porokaramu ena vica na vula mai qo, ia sa bau totoka sara ga, e. 50 na dola ya, ia vacava na tikiti, na baleta ni kila, kemudou na nomudou soqo ena dua na hall, e, dua na valenisoqo. E vakaiwiliwili se vo levu nomudou tikiti se sa vo lailai sara tiko? Sa voli tiko eso na tikiti ena gauna oqo. Veisureti raraba tu ga yani vei kemuni na tiko na East Coast. Kemudou mai Chicago, mai Washington DC, vei Virginia, vei kemudou mai West Virginia, mai New York, Cape Cod, vei kemuni na sega ni dua na ka na caka tu na Vakarauwai qo. Ni gole mada ga mai ni mai siba mada. Bogi taura tale na bogi Siga Vakarauwai qo. Kakana tale ga na vakarautaki, lako vata na wai ni vanua. Ena vakarautaki kece tiko na Siga Vakarauwai qo. E dua beka na mataqiriqiri, ratou na qiriqiri, se cava e rawa ni ra na nanamaki yani kina o ira dau taleitaka na taura tale? Na mataqiriqiri e keitou a confirm-taki tiko ni keitou i ke i Pennsylvania, e dua tiko na mataqiriqiri mai Uniontown. O ratou lewena tiko, o ratou vica toka na turaga ni Viti, lewena toka tiko ga na nona daulomani qo o Tina. Io, ena lelevu ga na macawa mai qo era na cakacaka, ko ratou lewena tiko na mata band ya. Ia se bera tiko ni confirm ke ratou na qiriqiri se sega, ia dua neitou DJ sa tu vakarau na bogi ya me qai nona na qiriqiri. Totoka. Vinaka vakalevu, da mai vakarorogo tiko qo vei Liti Tokona kei Tina Puamau, rau matataka tiko mai na isoqosoqo ka ratou sa mai biuta vata tiko e dua na kena, dua na soqo, dua na soqo levu ena mua ni macawa oqo, me baleta tiko ga na kena vakananumi tiko na Fiji Day, oya vei kemuni kece sara mai na East Coast, veisureti raraba. Ratou veisureti tiko 50 na dola na tikite. Kerei tiko ga mo ni qai veitukutukunitaka tiko yani, totoka na nodratou porokaramu ratou sa tuvana tiko oqo. Vei kemuni na se qai sema tiko mai, vakatabakidua tiko na porokaramu ena mataka me baleti ira na gone, oya na nodra laki vakavulici tiko ira na gone na vosa vakaviti, na wiliwili vakaviti, vei na vanua era cavutu mai kina nodra koro, nodra koro ni vasu kei na veika va oya, ka bibi me ra na kila tiko na luveda. Io, e va tiko ya na nodratou porokaramu, na qai tekivu tiko na 5 na kaloko ena yakavi, na vakayakavi kei na veivakamarautaki eso me baleti ira tale tu ga na gone, ka vakabibi tale tu ga vei keda na qase, vei kemuni na via lai tara lala. Ia na gauna rawa ni o ni qai gole yani kina, 50 na dola tiko na tikiti. Dua tale na ka drau via wasea na marama ni bera ni mai cava na nodatou veitalanoa ena yakavi nikua. Keirau via vakavinavinaka ga vei iko Una, nomu solia mai vei keirau na gauna oqo me keirau mai veisureti tu kina vei kemuni kece na lewe ni vanua o Viti, vei kemuni tale ga na vulagi. Keirau via vakavinavinaka sara ga yani vei kemuni Una vata kei na vatavata oqo na Radio Bula Duavata me mai biuti yani kina na neitou invitation, neitou kerekere. Vinaka vakalevu. Veisureti, veisureti raraba. Tina, dua na ka ni via wasea se veivakauqeti tiko vei ira era sema tiko mai, kere tikiti tiko mai qo, Eta. Dou bula, dou bula vinaka, bula vinaka, Nitakeresi, bula vinaka Wallace, kei Ravai, vinaka vakalevu na sema tiko mai, kerekere tiko ga, dou qai wasea toka ga yani na veitalanoa ena yakavi nikua. Tina, dua beka na ka ni via wasea? Isa, vei kemuni ga na via gole mai, sa lako tu yani na kerekere qo i Pennsylvania. Kevaka e dredre mada ga na vanua ni tiko kina, keitou sa tu vakarau na marama me keitou solia na neitou vale mo ni vakarorogo kina, se dredre mada ga nomuni vale leci. Keitou sa tu vakarau tale tu ga na marama, so tale ga na cauravou sa ra tu vakarau me ra veivuke yani vei kemuni. Koya beka ga ya. O kila, na kere tikiti beka, sista Eta, sa ratou na sauma tale tiko ga mai na soqosoqo na nomuni tikiti, kevaka ni via vuka yani. Io, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, da mai sema tiko qo, da mai duavata tiko kei Litiana Tokona, vaka tale ga kina vei Tina Puamau. Rau na marama ka rau sa oca sara tiko na kena sasagataki tiko me maucokona na soqo ka ratou vakanamata tiko kina na wekada mai Pennsylvania ena mua ni macawa oqo, kena vakananumi tiko, matai ni gauna me mai vakananumi tiko kina na Fiji Day mai Pennsylvania. Talei sara na nodratou porokaramu. Vakanuinui tiko ni na qai dua tale ga na rawa ni na live tiko mai vei iratou ena mua ni macawa oqo. Sa mai cava tale tiko ga kina na neitou veitalanoa, kerei tiko ga mo ni qai wasea tiko yani na noda veitalanoa oqo, wasea tiko yani na noda vatavata oqo na Radio Bula Duavata. Kevaka e tu na ulutaga o ni vinakata meda na mai veitalanoa tiko kina ena vatavata oqo, ni qai volavola mai, ni veitaratara mai. Keitou sa na mai vakamoce tale tiko ga yani na veiwekani oqo. Keitou veisureti tale tu ga ena 7 na kaloko ena yakavi nikua, neitou gauna e California, 7 na kaloko, ena 2 na kaloko vei kemudou mai Viti. O kila ena, e sa na 10 na kaloko vei kemudou mai Pennsylvania. Keirau na mai veitalanoa tiko kina kei Samson Lee, qo na nona fashion show, se na kena mai vakaraitaki tu ga o koya na veika e duatani vakasakiti na cauravou oqo, na nona taledi, na me baleta tiko ga na nona biuta vata na isulu, na noda isulu na marama, se na fashion designing, ia na ka e kilai tani kina o Samson Lee. Ena dua tiko na nona fashion show ena vula mai oqo, mai Sacramento, ia na kena itukutuku matailalai keirau na qai veitalanoa tiko yani kina ena 7 na kaloko ena gauna i California. Radio Bula Duavata, keitou sa mai vakamoce tiko yani na veiwekani oqo, me yacova na gauna da na qai veirogoci domo tale tiko kina. Maroroi tiko na bula, ni dei vakacegu toka mada. Vinaka. Vinaka.